posachedwa pa tikupasirani mene zinalili Sunday lapitali pa 15 September ku Nkatabe pamene DPP National Women Director Mary Navija anapita ku conference ya azimayi pamene akukonzekera msonkhano wa DPP umene mlendo olemekezeka ku msonkhano azakhale Peter Arthur Mutharika pa 21 September weekend imene ikuzayi. Ndipo padakali pano tikupasirani zimene Mary Navija amene ali a director women DPP anayankhula ku Nkatabe pamene adali ndi conference ndi azimayi. Taonerani video hii. Pamela
kumene kuli women conference ya DPP kunoko Linda exactly wailanda mwanji no DPP kunoko ineyo mukonda kwanga conference yale lolo ndio pambana kuposa ma conference ose kuno kunkhatabe fadi wiki inoyo ama yatumele na picha akhala kuyenda amene ali women director of women kuno kumpoto amene wakhala kuyenda kuyambira kunzimba rumpi adzatchera pano pankhatabe komanso sakukhazikika akupitirira ndipo chifukwa ichi chinoti anthu achita ndefati kula anthu ambiri amene sitipembedzana ngakhalepo komanso tona gawa zitenje zosiyanasiyana ende azimayi ambiri akuoneka kuti alosangalala chifukwa avala chani avala zitenje ndiye sitikudziwa kuti timve kwa amayi athu amodzi amene ali gulu lomwe alandira zitenje komanso amene nawo pa conference yathu kuti akumva bwanji tsiku la lero poona Maina Vicha amene ali director of women kuno ku Malawi mukuchilandira bwanji mayi chisangalalo chanu ndi chotani awayi sikunu kunkhatabe chilonde ndiponso amata alondete wakukondwa ukonga potaoni amayi awa kunu kunkhatabe zikomo kwambiri ineyo ndine Linda ineyo koma anthu angakudziweni kuti ndinu ndani oho ini ndini anesinkhata ndatuluya kwa ku MP Julius Chione kumpamba chabwino kumpamba tathokoza kuti mwatilandira kunoko komanso pokhala membala wa chipani chimene cha DPP komano mukakhala pa zitukuko zomwe mwaziona zomwe anachita ngati APM kunali kupanga zipatala misewu koma kwenikweni chikupangisa kuti mukakhale niyovomereza kuti mutamvoti APM ayi maso 2025 ndipo inu mwena kuti mukukavotera nawo APM kwenikweni chikupangisani ndi chani powonjezera pa zitukuko zomwe anapanga kale awayi ninde wakukonda kuno kunkhatabe chifukwa chavo waisanga Arthur Peter Mtalika 1 njakwe ngaviwe ngamthesa njala 2 chitukuko musewu wankhatabe mzuzu kaindanga mwakusuzikia kwenisonu nditenda nyengu imanavi ngeni ndipanga business ya tomato ndiswera chakufika ndikuti tawe 2 3 chipatala pa nkhatabe tendi ufulu tijama kumasuka mwakuichi chatipasa ndazi kuti ayininga kaswa kuchipani chinyaki cha ndiruta kwada Arthur Peter Mtalika nde wakukondwa Tukanga ni promise abusa kuti ife azimayi maka ife Southern Region ndiye wakwise region tabwera ni apa maika ndeu tabwera ni apa tinene pano eti ama news ali pano pebana vipi ife azimayi tinamanga kale chinthu icho mwaona awa ndiye director amai ku Eastern Region ndeti ndi director ku North director ku Central ose alipo akadzangwese yakuba mavoti kapena kumumanga Professor Arthur Peter Mtalika kapena kumumanga Machola Mwanamve kapena kumumanga Mukito ife tidzavula maliseche tikalowa kumpanda tidzavula maliseche tikalowa kumpanda abusa akonzeke abusa adani simayi taimba ni mtungurulu Allah asamati dole iyayi ziko linondilatwa bwana vipi ziko linondilatali bwana nthawi kupita mudzayamba tsiku linaso nkhano mama kuti ino mudzacheza bwino mpaka madzulo taombereni m'manja vipi bwana popitira ndi programu yathu tsopano tikupita ku malecherechi ndi adzutse maulemu asekretary general athu mwini chipani Peter Mukito kuti akudzutseni bwana komanso akuzeni mawu akukhosi kwawo komanso mmene zinalili kunkhatabe pamene Maina Vicha National Women Director a chipani cha DPP adali kunkhatabe weekend imene yapitayi pa 15 September ndipo kumeneku akukonzekeranso msonkhano waukulu wa chipani cha DPP umene olemekezeka Professor Arthur Peter Mtalika azakhale ngati mulendo wamkulu wa msonkhano wa DPP ndipo Maina Vicha anali